7 hli, vas thib 20 na. Ces kuv rov qab tuaj update kuv cov nplej. Thaum me me, thaum ob hnub ntawd mas me me mas kuv tsis tuaj dob mas cov nplej mas me me thiab uas ntxim yuav loj tsis tau lawm, tab sis mas wb ob niam txiv tuaj muab dob ib lwm tag nrho xwb ces cov nplej ces zoo kiag li lawm. Cov nplej ces ntsuab xiab no xwb ces tej zaum xyoo no yuav tau noj ib pluag mov nplej tshiab thiab ntag. Yeah, niaj hnub kuv thaj li no ces wb nplej zoo zoo ntsuab xiab li, wb tuaj dob ib lwm tag xwb ces cov nplej zoo heev na. Ces zaum no wb tuaj dob thib ob, hnub no wb rov qab tuaj dob, muaj ntsis muaj nroj lawm ces wb rov qab tuaj dob. Ces wb dob tas lwm no xwb ces kuv xav hais tias tej zaum nplej txhawv lawm na, ces tos nplej siav ces thaum twg cov nplej siav cov nplej txhawv ces mam rov qab tuaj thaij ib lwm update rau nej sawv daws saib, cov phooj ywg sawv daws saib na. Wb qhov chaw ntawm no ces zoo nkaus nyob rau tom Nplog teb li na. Wb tsis tau mus txog tim Nplog teb li tab sis mas wb qhov no ces npaum nkaus tom Nplog teb li na. Hav tsawb ces npog luas xwb nram no, hav tsawb hav xyoob ces npog luas xwb na. Tom no tsawb mas zoo tshaj plaws. Nej twg xav tau nplooj tsawb qhwv ncuav ces tuaj de tau, ntau heev. Kuv cov teb, quav ntsuas los ntau li ntau tom no xwb na, quav ntsuas txhawv lawm. Tsawb ces npog luas no, tej no hav xyoob. Ces pem no los ib tsob loj tiag tiag li pem no li thiab. Nplooj tsawb xwb ces yuav tsis tag li na, hais txog nplooj tsawb xwb. Yog wb cov pob kws, ces puag tom no, no, ntawm tej no ces wb cog qos mab soo na, niaj hnub wb cog qos mab soo ntau kawg li os. Cov no qos mab soo na, wb cog, ces niaj hnub ces kav tias noj tsis tas qos mab soo li thiab. Tom no yog cov qos mab soo pib zoo na, pib zoo kawg lawm, tab sis fab fab ces ntshe tau rov qab dob lus. Ces tom no na, hav quav ntsuas lawm, quav ntsuas na, cog tau quav ntsuas ntau tas tas, cov tom no ces quav ntsuas xwb twb txhawv ntawd na. Ces pob kws los muaj, me dib me taub tej no ces taub na, hav taub, taub twb txi txi lawm. Ntsis taub los muaj noj, dab tsi los muaj noj li na. Tej no ces hav xyoob, cov xyoob no ces cov xyoob loj loj uas zoo ua yeeb thooj lauj, yuav hiab kawm hiab vab lauj, everything ces zoo tag nrho li cov xyoob no na. Kuv qhov chaw nyob ntawm no ces kho siab zim xwb lawm, hav tsawb npog luas qhov chaw chaw na. No ces cov niag zaub nroj rog pub pub npua ntau li ntau no xwb, tom no hav tsawb pw lug tom no, hav tsawb npog luas qhov chaw chaw xwb. Ces thaij kuv cov nplej rau nej saib. Twb tuaj dob ib chim no lawm ces tshav kub kub lawm, zoo nkaus tsam no tom no ces tshav kub kub ces kuv khiav los nkaum ntxoo ces kuv los thaij me ntsis video no update kuv cov nplej na. Zoo kawg cov nplej no na. Yuav tau noj, tej zaum yuav tau noj nplej tshiab thiab na. Loj, pem no los loj, tom nruab nrab no los yeej zoo kawg mus rau ti nkaus pem na. Pem no yog kuv tij laug tsev. Tom no Wb cov dib iab txi txiv lawm. Ne, dib iab no ne. Wb ces wb ruam qauj tsis paub mus muag khoom ces ua ntau ntau los noj xwb. Dib iab no ne. Dib iab loj no ne. No ne, ib lub loj no thiab ne. Txi lawm na, dib iab txi ntau lawm. No ne, txi zom zaws li ho. Ntsis los wb xav noj ces wb tuaj de ntsis. No ne, txi txi lawm. Txi pawg lug tom no ne, ob lub no ne. Cas dib iab dai nplawg ntias ntawm no xwb tiag. Cas txi tau cov dawb dawb, tej lub dawb dawb tej lub ntsuab ntsuab, haib ua luaj. Ne, cas cov no haib luaj, tej cov dawb paug no. Zoo nkauj. Cov no mas yuav tau muab hu ua snow bitter melon no na. Snow bitter melon no, cov no mas dawb dawb ne. Ne, dib iab no tsis yog ntsuab, nws cov dib iab dawb ne. Txi ua, wow, zoo nkauj kawg. Dib iab no mas zoo nkauj kawg. Hav nplej ces txeej hnyav rau nram no xwb. Cov no mas ntsuab tiag tiag no. Tsob tsawb no loj tas tas. Tom no hav tsawb. Hav tsawb puag nrad. Tom no hav tsawb thiab. Tom no ces wb tsis ua teb ces fab fab, cov no nroj xwb khib nyiab. Thaij li no es lwm hnub cov nplej txhawv mas rov qab thaij dua na. Sib ntsib dua.